Khawvel hri le hrai nasa takin leng vel kara vawizan hin online hmanga worship service sunzawm thei nawk dinga hun ṭha tak ei Pathienin a mi hei inhmutir hi lawmum le ropui ei ti a, ei Pathien kuoma a hmasa takin ei lawmthu le ropuina tlung raw se. Vawizan hin Pathien thu tiemin hang ngaithla phawt ei ta, chu zoa chun hma tienga ei fe pei dan ding ei hril ding a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 11, chang 28-a inthoka chang 30 chen tiemin lo hang ngaithla ngei ei tih. Nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka kuoma inchuk ro. Thuhnuoirawl le lungrila inngaitlawm tak ka ni hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih. Ka ringkawl chu an hawi a, ka phur khawm a zang a nih, a ta. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Tulai ei hriet seng angin ei khawvel coronavirus COVID-19 natna hriin khawvel pumpui a mi chim vel a, lungngai le beidongin mi tinel ei um niin ei hriet a. Chuong zingkara chun ei Lal Isu chun, nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka kuoma inchuk ro. Thuhnuoirawl le lungrila inngaitlawm tak ka ni hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih, a ti a nih. Taksa lungril ngaituona inrim taka ei um lai hin, ei phurrik mi sawk zangkhaitu Lal Isu ruol ṭha ei nei hi ei vangnei em em a nih. Lalpan a thu thienghlim a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawizan hin online hmanga sermon Reverend H.P. Runremthanga inthokin ei ngaithlak ding a ni a. Hi hi online worship service hi vawizan chenin ei la hang sunzawm thei a. Ei khawvel buoi leiin biekin inkhawm dam, program dang danghai a huhoa hmang khawm a thei ta naw leiin, inbinga, ei inbing senga hunhai ei hmanga, ei inahai seng ei intawm el a ni leiin, vawizan hin online hmangin Pathien thu ropui tak el ei ngaithlak ding a na. Chuleiin chun a hnai le hlaa umhai khawm ni inla, vawizan hin rawngbawltu Reverend H.P. Runremthang hmanga online fe thlenga Pathien thucha rawngbawlna ei ngaithlak ding hi Pathien tieng lungril kawt hawngin hlawkpuina nei ngeia lovin chana, malsawmna tam tak donga, hi hun hi hmang seng dingin ka hang fielin ka ditsakna ka hang inhlan cheu a nih. Tuhin Pathien thucha hriltu ding Reverend H.P. Runremthang a hun hmang dingin ei hang inhlan ṭan nghal a nih. Pathien hi chu a va ṭha de aw. Chanchin Ṭha chu khup dein a um ve si naw a. Chuleiin Chanchin Ṭha thutak harsatna le beidongna ruoma inthoka lo ngaithlatuhai po po in rengin ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a nih. Khawvel technology hi dem um takin um hlak sienla khawm, miin thil iengkim el hi a hmang ṭangkai thiem a ni chun, harsatna le lawmna khawm Chanchin Ṭha indarnain an changtir thei vawng a nih. Chu chu ringtu nun danglam bikna a nih. Tirko Paula chun, lung ina a um khawma, mi ngaituo naw ro, ka chunga thil hung tlunghai hi chanchin ṭha indarna hmangruo a lo ni ta lem hlau a nih ti in hriet ka nuom a nih ti ang khan. Harsatna ei tuok khawma, beidongna ei tuok khawma, lawmna ei tuok khawmin, malsawmna hung tlung khawmin a ṭium zawng ngatin ringtuhaiin ei lak ding a ni nawh. Technology inṭhang mek khawm hi sietpui zawnga lak ding kher kher a ni naw a. Malsawmna dongna lampuia dingin hmang tum ei ta. Harsatna thlipui a hung hrang khawma sietpuina ding zawnga lak lovin, chanchin ṭha indarna ding zawngin ei lak pei ding a nih ti hi Pathien thutak ei hril hma khawmin ei la hang hril nuom chu a nih. Awle, sei tak khawm chu hmang kher naw mei nia, Pathien thu thu ni sien la. Pathien thu hmun pakhat lo ti mei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-a. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-a. Thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi, in lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Vawizana ei thupui ding chu thlamuongna, peace, ti hi a nih. Ka dit em em, ṭha ropui ka ti a. Elija-in van tienga a lawn ding tawma, Elisa ta dinga thil ropui tak le hlu tak el a mak pek chu a thlarau chan let hni a nih. Elisa ta dingin a hlu bek bek el. A maksan pek fuk khawp el a nih. Chu thlarau chan let hni hmang chun Elisa-in rawng a bawl a. Elija thilmak thawhai po po le a neka nasain Elisa hin rawng a bawl a nih. Ei Lalpa Isu Krista hi khawvel suoksana van tienga lawn ding tawma a inchuktirhai le vawisun ni chena ringtuhai ta dinga thil ropui tak el a mi mak pek chu thlamuongna hi a nih. Hi ropui bek bek el a nih. Thil dang po po nekin a hlu a nih hi thlamuongna hi. Chuleiin chun vawizan hin thlamuongna hlutzie hi point pahni hril inla. Chu khela chun chu thlamuongna chu tuhaiin am an nei hlak a ti hi zuk hril ei tum bawk ding a nih. Thlamuongna, peace, thlamuongna hlutzie. Chun khawvel i pek ang ni lo Pathien thlamuongna. Ei Lalpa Isu Kristan a ringtuhai, a nauhai ta dinga a inmak pek thlamuongna hlutzie a pakhatna a ding chun, lungngaina le beidongna varum hraw huna thlamuongna a mi mak pek hi a hlu bek bek el a nih. Nau nei, nau nina pangngai el a ni nawh. Pathien nauhaiin nau nina le ei kawl tlat chu Pathien thlamuongna hi a nih. Pathien umpuina hi a nih. Hi thlamuongna hi khawvel khawm chun an nei ve tho a, hi thlamuongna hang ti chun thlamuongna ti ṭawngbau ringawt hi chu. Ei Lalpa Isu Krista hmanga Pathienin a mi pek ruok hi chu chu mi po poin an nei nawh. Chu chu ei khawsakna a tlung a, malsawmna ei dong a, ei du du ei fak a, ei nuomna tieng tieng ei leng a, ei nuom nuom anga ei um lai chun hi thlamuongna hi a hlu bek bek nawh. Iengtik laiin am a hlu a? Lungngaina le beidongna varum ei hraw chang hin hi thlamuongna a mi mak pek hi a hlu bek bek el a nih. Chuleiin chun thlamuongna ka maksan pek cheu, khawvelin a pek cheu ang khawm kha ni naw, keiin ka pek cheu chu. Chuleiin chun in lungril lunginzing naw sienla, ṭi khawm ṭi naw raw se. A va ropui lawm lawm de aw. Hi khawvela hin ieng ang am ei tuok ding ti hi a hriet zing a. Ei ngirhmun dinghai po po a hriet lawk sa vawng a ni leiin hi thlamuongna hi ringtuhai nuna a pek a ni chu. A hlu em em el a nih. A pahnina a chun, thlamuongna hlutzie a pahnina. Thlamuongna indik tak neituhai chu lungngaina le beidongna hmuna anni chau an thlamuong an naw a, midang khawmin an thlamuongpui hlak a nih. Pathien thlamuongna neituhai chu anni chau an thlamuong el an naw a, an chuongpuihai, an kawppuihai, an chengpuihai, an kawla mihai khawmin an thlamuongpui hlak a nih. Chu chu ropui em em el a nih. Tulai hin ringtu tam tak mani nun chu thlamuong deua inhril si, midang hlak chun an mi thlamuongpui der lo ei um hlak. Chu thlamuongna ei kawl chu ieng ang am ning a ta ti ruok chu ei ngaituo dingin nuom umin ka hei hriet. Pathien lunginsietna zarin kohranhai ditsaknain rongbawla an vak pawla ka hei ṭhang a. Kha chen kha kei khawm inzin kuolin ka lo um ve ta a. Ei inzin changa thil inhawi ve deu ei tuok chu iengkhawmin ni rak. Amiruokchu motor dam ei hang chuong a. Le technical problem leiin ei la zuk chawl met a. Ei chuongpuihaiin phone an hang thaw a. An sung le kuohaiin an phone a, tu le min hung chuong a, an hang ta. Ni e, pulpit tlang khawm ni sien ei hming zuk hril el ta inla. Hotupa Runremthang le kan hung chuong a ni e, an hang ta. An thla lo muong ve em em el dam hi an hawi ni chu ti. Eini tak ruok chu ei hriet ta nawh. Ei thla lo muong hle dal dim. Accident ei ṭi lungril riau el dim ei hriet ta nawh. Kha lai kha chu thu dang a ni chu. Eini leia mi an lo thlamuong kha an hawi ve em em el a nih. Chu chu ni thlamuongna hi a hlutna bek bek el chu. Ringtuhai thlamuongna a chun mi anni chau an thlamuong an naw a, midang khawm an hung muongpui ve a ni chu. An hawi em em. Ana, Pathienin ei pek ringtuhai kuoma thlamuongna hi mani nuna harsatna le beidongna ei tuok changa ei thlamuongpui ding ringawt ni lovin, ei chuongpuihai, ei ruolhai, thlamuongna nei lohai khawm an mi thlamuongpui thei khawp thlamuongna a nih. A hlu em em el a nih. Chu chu khawvelin a pek thei lo a nih. Mani inthlamuongna ve ringawt chu chu lo kawl ve thei ngai a na. Midang chen khawma thlamuongpuina nun nei hi a ropui em em el a nih. Ei khawvel siet tuok vel lei dam hin Pathien thu ei tiem nuom khawm hi hung danglam ta. A portion khawm Bible chang ei hung tiem nuomnahai dam hi a hung danglam tawl an ta ei inhriet seng a nih. Tirko Paula rawia Mediterranean tuipuia thlipui le tuifawn nasa tak an tuok a, lawng sietna rapthlak tak an tuok ṭuma, a i chuongpui dang po poin Paula an thlamuongpuina lai kha ropui hi ka ti bek bek el a nih. Puhai, thlamuong takin um ro. A rawng ka i bawl hlak ka Pathien khan vawizan khan a mi biek a nih. Ṭel ṭel mai a. Ei thuomhnawhai inhmangin lawnghai sisienla khawm ei hringna ruok chu inhmang naw nih. Chu chu Paula nuna chun a chuongpuihai po po an thlamuong a nih. Ama saltang pa tak, khaidiet bun pa tak khan a chuongpuihai po po a thlamuon a ni chu. A va ropui lawm lawm de aw. Hi thlamuongna Lalpa Pathienin a nauhai kuoma a pek hi a ropui em em, khawvel thlamuongna khawm a tling phak a nih. Ana Thilthawhai bung 27 chang 36 ei hang tiem chun, chuongchun a chuongpuihai, annihai rawi khawm chun thlamuong takin an um a, buhai khawm an fak ve ta a, a ti hlawl a ni chu. Thlamuong lohai khawm kha Paula nun thlamuong um lei hin midang a thlamuong a. Chuleiin chun, thlamuongna ka mak pek cheu hi, a hei ti tak el hi a va ropui lawm lawm de aw. Ringtuhai nuna hin a um a nih. Harsatna le beidongna ei tuokna hmuna hin chu chu a danglam bikna, ei danglam bikna a nih. Eini chau ei thlamuong a ni naw a. Ei chuongpuihai an thlamuong ve hlak. Ana, Pathienin, ei Lalpa Isu Kristan hi khawvel a maksan ding laia a mi maksan pek kha nau nina ringawt a ni nawh. Ṭitna thlarau khawm a mi pek nawh. Lungmuongna, lungril fel tak neina a mi pek a nih. A thil mi maksan pek hi a va ropui lawm lawm de aw. Nau ding chauin a mi ti nawh. Ṭia um nawk ding khawmin a mi ti nawh. Thlamuong taka um dingin a ti a nih. Ana thlamuongna hi ei nei naw chun chu chu, zani khawm khan Pathien thu ropui tak ei rawngbawltuhai inthawkin ei ngaithlak a ni kha. Ringna chun in um am? A ṭha. Ringna nei seng seng, ṭi dawr dawr ringna khawm a la um nawk a nih. Insawi, insawi el. Ringhla puma hienga rawngbawl. Ringhlatu chu tuisuoriet tuifawn i vawr le len len ang hin nia, bul le bal an nei ngai naw. Lalpa inthawkin thil ṭha khawm inhmu inbeisei naw raw se a tih. Nau nina nei ringawt dingin Pathienin mi ti naw a, lungmuong taka rawngbawl dingin a mi ti a. Ṭi pum le ringhla puma kal chawi chun thil ṭha khawm ei thaw thei nawh. Detin do hringnun a ngai. Harsatna thlipui a hung tlung chang khawma detin do takin thlamuong taka rawngbawl dingin a mi ti. A tho nawk hnunga ei Lalpa Isu Krista inchuktirhai kuoma an la reng reng khan ṭitna an nei hin lau taluo a. In chunga thlamuongna um raw se, a hei ti hmasa pei. Thlamuongna hi a mi ditpui em em el a nih. A ropui taluo. Chuleiin chun, ei Lalpa Isu Kristan hi khawvel um dan ding hi a hriet vawng a. Ei hotunu lekhabu ziektun, ram nel um lo a tih. An dik tak zet. Hla phuoktun, chenna ngai lo ram fan chu kawr sen le hling phiar chu khumin, chenna ngai lo ram fang a ṭi um a nih, a rapthlak a nih. Do le ral kara Paula khawmin, ka fe hnung hin, ka hnunga hin Satane dam an hung ding a nih tih. Ei Lalpa Isu Kristan hi khawvela maksan ding khawma ṭitna le beidongna, hieng ang virus chau naw khawm inchuktirna tehlem ṭit umna dam, mi sukse thei ding thil tinreng, mi sawi hning theitu ding tam tak a um a nih ti hre ta. Chuleiin chun thlamuongna mi mak pek a nih, a ropui a nih. Chu thlamuongna, Pathien thlamuongna hmanga rawngbawla det taka kal chawi dinga Lalpan a mi ti hai a nih. Leiin chun, ei Lalpa Isu Krista mi mak pek, a mi hnutsie pek thlamuongna hi a va ropui lawm lawm de aw, ti ngawt elin. A san chu ei hlim ei lawm lai, ei chelbanan a det lai, ei hriselna ṭhat lai, khawvel boruok a ralmuong a, hri le hrai a um naw lai chun hi thlamuongna hin umzie nei bek bek naw, ei ngaihlu nawh. Amiruokchu chelban popo hung inthaw ta, hriselna hung tla hnuoia, innghatna popo hung chim a, Pathienin a mi pek thlamuongna hi a hlu teu teu ding a nih. A lo hlu lawm lawm de aw ti hi a min ngaituo tir khawp el a nih. Chuleiin chun a ringtuhai nuna chun thlamuongnain ro a rel a. Chu chau a ni naw, anni chau an thlamuong a ni naw, an chuongpuihai an thlamuong hlak a nih. An leh, Pathien nau ni sien, nang i thlamuong naw chu thuhran, a ni naw leh i lo thlamuong a ni khawma, midang hi i sukral ṭi el am aw? I chuongpuihai an thlamuong ve. I nuhmei nauhai an thlamuong ve. Pathien nau ni sien midang tukhawm thlamuong theina i nei naw maw? Ti hi ngaituo tham tak a nih. Aw le, fe pei ta. Ei thupuia sawnghnina ka hei kai nuom chu, thlamuongna indik tak chu tuhaiin am an nei hlak a? Ni, ei hril ta sa chu nih. Amiruokchu hi thlamuongna indik tak ei hang ti kher kher hin, khawvela hin mi thlamuong ve an tam taluo. Thlamuongna indik loa thlamuong an um. Muong ve chawral, ṭitna khawm nei lo. Hripui an leng khawma ṭi khawm ṭi chuong lo. Ralkhel dar an ri khawma ṭi khawm ṭi chuong lo. Khawvelin hieng ang natna rapthlak le hripui rapthlak tak el, state khat, county pakhat elin an buoipui ni lo, khawvel pumpuiin an buoipui lai lai khawma ṭitna khawm nei der loa, thlamuongna indik chu ni chuong si loa thlamuong ve tam tak ei um tho. WhatsApp, Facebook-a ei hang en a, tam tak an um. Ka hmu rawn vel tuta ṭum khawm hin, heng en a, inrui buoi puma, corona chu in ṭi maw ti pawl khawm an tam taluo. Khanghai khan thlamuong ve tho a nih. Pastor-in hmai ei tuom a, kutkawr ei bun a, ṭi dawr dawra ei um lai khawma, innam phal phal a, hieng ang hri hi i ṭi maw lo ti pawl khawm an um tho. Thlamuong dan indik lo a nih. Chuonghai chu chu, hi khawvela hin thlamuong deu nuom hai sien la khawm, nakie pha pha le an thlamuongna inṭinsan hun a nei ding a na. Midanghai, an chuongpuihai infuk leia thlamuong loa, thlamuong taka um ve mei mei khawm an ni thei tho a nih. Midang thingbuk hlima lo um ve mei mei thlamuong khawm an um ve thei tho. Khawvel mi lien, mi thilthawthei, a hre naw tlawm ti chau ning a tih, Napoleon. A ke voi tieng a tet khawma Europe khawmuolpui an hning hlak an ti pa khawm kha, hi khawvela hin chu chu thlamuong ve chu ning a tih. Nisienkhawm, a hringna intawp hun a nei ding tawma chun hril ding a nei ta nawh. Thlaphangin an rum a. Iengtin am a ti a? Ka dam lai niin ropui takin hmang lang khawm tuhin chu thina kut deina mi chel ding an ta a. Ka taksa hi phaivang bu ding bak chun hmangna ding um ta naw, ka hringnun a tawp an ta. Thlaphang takin a khek a rawi el an chu. Thlamuongna indik loa thlamuong pawlhai. Mi var mi ropui Voltaire a ni ti khawm, a thi ding tawma a ṭawngbau chu, darkar tlawm ti chau khawm ka hringna hi kei seiin um sien la chu chu, ka hausakna zat ve khawm hi peng ka ti cheu tiin a doctor-hai kuoma hril an inti chu. Doctor-han, darkar hril ta lo, minute tlawmte khawm i nei ta nawh, an hang ti pek a. Chuong a ni chun tuhin chatuon hremhmun panin ka fe mek a nih. Ṭi dawr dawrin a lut. Ieng lei? Hi khawvela an thlamuongna chu an thil neihaia, an building-haia, an fencing haia, an hausakna. Chutaka chun an thlamuong a nih. Thlamuongna indik lo a ni leiin an hun tawp tienga chun chu thlaphangin an liem hlak a nih. En ta u, vawisun ni chena film hlui thei lo Titanic lawng kha ka en nawk hlak a nih, ka en nawk khawmin ieng dang a ni naw ka buoipui chu. Titanic lawnga chuonghai, zu le sa inhnik em em a chenhai, nunghak tlangval inkuo infawp a inhawi em em a chenhai, lawng a hung koi a, a ril tieng a koi a, a tawp tieng panga lawngpuiin ralkher dar a hung vuok a, lawng a koi ni tieng hril char khan chu chu khang lawm lawma hlimhai kha inthatna ding an zawng, ṭhenkhat an inchawm thla. Naupang le nuhmeihai chu sanhimna lawnga an inchawm lut a, him ding an ti lai khan, ṭhenkhat chun an nuhmeihai puon bil an lak a, an bila an inchawm lut ve. An thlamuong sawt ta naw e. Ṭitnain a man a, beidongnain a run a nih. Chuong lai zing chun hringna indik tak neituhai chu iengtin am an um a? Lalpa, ka hung hnai nang bel dingin, cross rinum put khawmin hung pan ka ti che. Lalpa, ka hung hnai an ta, rimawi an tum a, lungmuong em emin lawng sunga an um a nih. Hallelujah, va ṭha lawm lawm de aw. Thlamuongna indik tak neituhai, Isu Krista neituhai chauin thlamuongna indik tak hi an nei hlak a nih. A ropui em em a nih. Bible ei en a, Simon, Simeon ka tina. Tar tak a ni hnungin beidong takin a um a. Isu hung pieng a nghak ngat a. A hei hmu zet chun iengtin am a ti a? Aw Lalpa, tuhin chu i suok hi thlamuong takin ka fe ding an ta hi. Sandamna mitin mithmu a i siem kha ka mitin a hmu ve an ta hi ti. A va ropui lawm lawm de aw. Isu neituhai chu an dam lai ni harsatna rinumna intuokhai sienla khawm, an thi ding tawma Lalpan intuokpui hman phawt chun thlamuong takin an fe el a nih. A va ropui lawm lawm de. E Lalpa Isu Kristan thlamuongna mi mak pek hi va ropui lawm lawm de. Isu neituhaiin an nei hlak a nih. Lal David ngei khawmin a nih, thina hlim varuom hrawl ang khawm, thil ṭha naw hrim ṭi naw ning a, nang ka kuoma i um a, i hembawk le i hmawl hin a mi thlamuon hlak an nawh. Thina hlim varuoma khawm an thlaphang ve ngai nawh. A ropui em em. Reformer ropui tak el Martin Luther an tihai dam kha, an thi ding tawma an ṭawngbauhai dam chu va ropui de. Hi khawvela hin chu chawimawi an hlaw dal thei ni sienla khawm, an dam lai ni an suoksan ding tawma chun, ka Pathien hi pathienhai Pathien a na, ama chun hi thina hi kan biek hmangsan ding an ta hi, an ti chu. Va ropui de aw. John Knox ngei khawm khan, ka hringna chu hi thina ṭium tak hin a ngam ve ta naw leiin, ṭitna hrim hrim ka nei ta naw. Pathien thlamuongna indik tak el Isu neituhai hin an nei hlak a nih. A va ropui lawm lawm de. Chuleiin chun, unau ditakhai, vawizan hin hi thlamuongna hi khawla amanih zawng naw rawh. Hlawtamna hmuna amanih zawng naw rawh. Building ropuia amanih zawng naw rawh. Lal ina amanih va zawng kher naw rawh. Isu Krista zawng rawh, a um a nih. Zan khat chu inhlei thei rak lo hin chi tum tum hi virus inleng hma khan Pathien hla ka lungrila hung um chu, Isu nei ka nuom lem, thil dang po nekin, khawvel po nek khawmin. Ka la tho a, dar 2 le chanve a. Ka mobile-a khan a track a lo um am aw ka ta, kei zawng a, um nawk ta lo, ka ruolnu ka kei tho a, va ṭha de aw a. Ram lien taka lal niin, lalṭhungpha ropui tak hlu lang khawm, suol thunun ka ni si chun, Isu nei ka nuom lem a nih. Thil dang po po nekin, Khawvel po nek khawmin a va ṭha lawm lawm de. Ei ṭhungna indik ta naw sien la, ei zal khum khawm, mi zal khum tluk zo naw sien la, ei in in mi building tluk zo naw sien la, ei fakhai hung ṭha ta naw sien la khawm, ei inkawl vela virus-in leng vut vut sien la khawm, Isu nei ku chu a va ropui lawm lawm de aw. Thlamuongna ropui tak a nih. Chuleiin chun voizanin ieng in am a del che a? I hringnuna iem an lal lem a? Ieng am dit lem i nei a? Isu thlang rawh. Isu thlang rawh. Chawp le chilin thlamuongnain hung chim a ti che. Ei thu tawpna tienga dingin, thlamuongna indik tak chu Isu neituhai el ni lovin, Isu le chuong hmun khat zinghaiin an nei hlak a nih. Hi thu tak hi hang hril nuomna san chu, Isu nei ni ta si, thlaphanga um ve tho ei um hlak tho. Isu ka nei ta, sandamna chieng takin kan hriet ta nuom ti hlak, khel khawm hril bawk lo, amiruokchu thlaphang neina man rawp ei um hlak. Ieng lei? Ei dam lai khuolzin lampuia hin Isu le ei chuong hmun khat zing tak naw lei a nih. Isu nei ringawt la khawm, i khuolzin lampuia intlawnpui pei ta naw chun thlaphangna an man a ti che. Thlipui le tuifawn tuok rau rau a khawm, thlipui le tuifawn thil ṭium tuok rau rau a khawm, Tarsis lawnga chuonghai chu an vangduoi khawp el a nih. Ieng lei? An chuongpuipa'n fuk naw a. Zawlnei hnungtawl Jona an chuongpui leiin thlaphangna an man a nih. Chuong lai zing chun Mediterranean tuipuia thlipui le tuifawn nasa tak tuoktuhai chu, thlipui tuifawn tuok rau rau khawm an va vangnei bik de. A tawpa lem chun Malta thlirkar an rengin an kai, an va hamṭha bik de. Ieng lei am a na? Tirko ropui tak el Paula an chuongpui lei a nih. Chuongpuiin fu, intlawnpuiin fuhai chu an vangnei a nih. Galili dila thlipui le tuifawn tuokhai chu an va hamṭha nawk si de. Ieng lei am a na? Isu chuongna lawng an chuong lei a nih. Unau dittakhai, hi khawvela hin ringtu le ringnawtu le piengthar le piengthar naw le lawng hmun khata ei chuong vawng a, ei thlipui ruopui tuor dan an ang vawng ding a nih. Amiruokchu Isu chuongna lawnga chuong ve a, Isu le intlawnhai pei chu thlamuongnain tuipui angin a mi chim a tiin, harsatna le beidongna hmuna khawm thlamuongnain an sip ding a nih. Tulai ringtu tam takin ka piengthar ta, sandamna kan hriet chieng ta, ti bawk si. Nun beidong ei tam. Ieng lei am a na? Chuongpuiin fu ta lo. Isu chuongna chuong ve ta lo. Mani ditna lawnga chuonga Isu le chuong hmun khat ta lo ei tam. A poi em em. Fiemthu angin ka ti rawp hlak a chu ka lungril mi themtu ni tho. Sermon hmun danghai khawm khan ka hril ta tho. Voi khat laia Mizo Idol nuin hla hung sak, love song, ka lungril them em em tu chu, "Khuanu ruat lo di nang ka lo tawn, a na nge tu hriat si lo hian," ti ku kha ni. Ka ngaituona sukse sawn naw. Kha mihriem kha lungsiet a um awm khawp el. Pheikhawk intar bunhai hman mi hriet loin rinum an tina. Pathienin ruot lo di tawnghai rinum dan ding zie chu. Pathienin i dawn dinga a ti ni lo dawntuhai chu inhawi an ti ngai nawh. Ka piengthar ta tiin i testimony hril hril la khawm min awi naw ni. I dawn dinga Lalpan a ruot dawn ta lo che a. I inpawlpui dinga Lalpan a ruot inpawlpui ta lo che a. I lo piengthar ta khawm a ni thei. Ana chu piengtharhai lengna dinga leng ta lo che a. Tirko Peter chu lungin a inthoka a suok inkhawl a, a fe hmasa tak le Pathien mihai inpawlkhawmna a lut a nih. Ringtu chu Pathien mihai inpawlkhawmna biekin a hmu dingin a um el ding a nih. Piengthar inti si biekin ngaina ta lo ei tam. A ieng ti le le hin amanih min biekin an khar phinga inkhawm chak ei hang dang tam nawk a. A ni naw zawng zawng hin ei pieng a, ei man chang hin chu an chak zuol pohai chu a hranin ni nga zan hi an ta dingin inkhawm la ruom hmanin la mani dam ka ta. A ṭha, lawm a um, chak ei ti, chak pha nan hmang ei ti, lawm a um, chu chu ni a ṭha zawnga thil lak chu, chak pha pei ei ti. Chuong lai zing chun ei hril tak el chu, ieng leia thlaphang le beidonga ei um rawp? Pathien nau ni ta si, Isu nei ni ta si, ieng leia thlaphanga ei um rawp am ei ti chun, ei chuongpui ding ei fimkhur ta naw a, ei inpawlpui ding ei inpawlpui naw a. Isu hi ruol ṭha ei nei ta naw a, midang ruol ṭha ei nei ta. Ei tiem ding ei tiempui ta naw a, ei inhnelpui ding ei inhnelpui ta naw a, ei thil nei le ei inhnel a, Isu le inhnel ta lo ei tam a nih. Chuleiin chun unau dittakhai, ei chuongpui ding hi fimkhur ei tiu khai. Aw a, khawvela hin hieng neka harsa le lien lem khawm hi, harsatna le thlipui ei la tuok pei ding a nih, nisienlakhawm Isu thlang pei ei tiu khai. Thlamuong takin um ei tiu khai. Pathien thlamuongna lungril hrim hrima hriet seng lo khan in ngaituona le in lungrilhai chu veng pek raw se cheu a ti ang khan. Unau dittakhai, hmun tin ram tina Pathien le lo inpawla hun hmanghai, thlang ding tam tak lai hin Isu thlang ei tiu khai. Tuifawn hieng neka nasahai khawm la hung um pal thei a nih. A um ngei ding bawk a nih. Nakie tienga lem chun chu aw khai. Tuta hma ei nunghak Lalruotmawiin inpakna hla sakna chun, i lungngai awm a lei a nghin chuanin, i ropuina nen i lo kal huna lei le vanin an dawl zo lovang a ti. A lungngai rawl el hmana hnuoi an hning a ni chun, a ropuina popo le hung inthawk pha lem chun, hi virus-in a tawk neka inhning nasa hin, tlanga mi del rawh, muola mi del rawh ti ngan ta, ṭhenkhatin thina zawng an ta chu hmu ta si naw ni hai a tiin. Hieng neka ei tuok ding a la rapthlak a nih, nisienlakhawm Isu neituhai chu chuong thlipui le tuifawn kar khawm chun thlamuong takin um an ta. Isu Krista an nei a ni ta si lei hin. Chuleiin chun unau dittakhai, nuoma inthinhawpa hun hmang ni lovin, annawleh ei thlamuong le la khawlai invak raw laia dan bawsie khawp rau rauva insukhara um ding tina ni chuong lovin, aw, hotuhaiin an mi tina angin pindan sungrila khawm ni sienla, Lal Daniel hai rawi sala an intang lai khawma Jerusalem temple-a an inkhawm phak ta naw a chu, an umna inthokin ni tinin Jerusalem tieng tukver hawngin vawi thum an ṭawngṭai a ni kha te. Thaw dan chi khat chau um le, inkhawm damhai khawm aw khai, a sung inkhawm dingin Lalpan a mi ti ngun ta ni khawm a ni el thei a ni, hriet ta naw ni chu. Chuleiin chun thlamuong takin um ei ta, Pathien bel ngawi ngawi ei tih. Hi thlipui inthokin Lalpan mi sansuok a ta, khawlai thlir kara mi chu a mi len dawk ding a ni nawm. Thlamuong takin um ei tiu. Khawvelin a mi pek ang ni lo, Pathienin thlamuongna a mi pek hi, hi hi thlamuong taka umpuiin rawngbawlna'n hmang ei tiu a. Chu chu ding chun thlamuongna dang khawvela hin zawng ding um nawh. Isu chau hin a nei a nih. Chuong ang taka thlamuongna lampui ei ke pen theina dingin Lalpan a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma lo ṭawngṭai ei tih. Lalpa mi hmangaitu kan Pathien, mikhuol khuollien kan nei changin thil hlu tak tak an mi maksan pek hlak a. Elisa chu a puin a thlarau chan let hni a maksan pek a, hlawkpui e pa. Chuong le laiin Lalpa van lal tlangval i mi pek a, hi khawvela hung leng a. Thina rinum tuorin nauin a mi inbuk a. Van tieng mi lawnsan ding tawma thil mi mak pek chu thlamuongna a nih. Hallelujah. I hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Keini pasie ringvai iengkhawm nei lo hai. Hri le hrai an leng chang khawma damdawi man ding nei lo. Kar khat curfew khawma fak ding nei lo hai. Invengna ding hulhlip le hmun ṭha khawm nei zo lo hai hin Lalpa, iengkhawmin thlamuongpui ding kan nei naw laiin, si ve ta ngai lo ding van thlamuongna ditum tak el nangman i mi pek leiin i hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Mi hmangaitu kan Pa vana mi, chu thlamuongna mak tak le ropui tak el chu nangma neituhaiin an nei a, Lalpa. Hi khawvel suolna rapthlak tak le hripui rapthlak takin a mi ruonna hin Krista chauhin a um a nih ti hria, Lalpa. Ama chun kan bel a, nang kan hung hnai zuol theina ding chein i Thlarau Thienghlimin thu hril sunzawm pei dingin kan ngen che a nih. I van thlamuongnain mi thlamuong la, det taka sukchang ruol lova i rong kan bawl pei theina dinga Thlarau Thienghlima mi ṭhuoi dingin kan ngen che a. Lalpa, nang kan nei chau che ni lovin, intlawnpui ding che a, kan thlang pei theina ding che khawma mi ṭhangpui dingin kan ngen che a nih. Hril suol, thaw suol kan lo nei chun mi ngaidam dingin ka ngen che a nih. Thlamuongna khawvelin a mi pek ang ni lo mi petu Pathien tak chau kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtirin um sien la. A nau a hmangai ngawi ngawi hmun tin le ram tina umhai kuoma Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista mi lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le umpuina ditum tak chu tuta le chatuon chenin a tharin hung tlung pei raw se. Amen.